Haya, laini ya kwanza nani ako hapa? Pole. Mojoka bwango soera hili. Soera hili ni nunganyete. Aye pikipiki beka matari. Pikipiki Beka! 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 Ibaraki beka! Ibaraki beka! Ibaraki beka! Manye iga otore ase elokeseni yaito ya Nyatieko Kiamwasi ward. Nigo togotebia abanto baminto ng'a karibu sana ase ekegeni giaito omogabana oito achire gotoa rero obosie togochia gosarekea omwaka omoyia. Naende bono togotebia ng'a chigoika chitariki chiria 2027 obekere omonto obong'u Simba Arati. Rora chipara chiaito konya gotoroseria arema, enyagitari yaito omae eriogondiro, naende inki toganyete? Igo abanto baminto abagera baminto mwensi, egento togokora togoteba ng'aki? Tutam! Tutam! Mbuya more mwensi na abagaaka, moroche obuya bw'omogambi, more namagoko amanene, iga ngotwarokia omogambi buna tore, iyete abang'ina, twabeire nere ase etokia mwatia ase engencho amariogo nare nyagitari, naende omorai oito. Mwaigwananire? Twaigwananire abang'ina? Iga ngotatebe ng'a simba tutam! Simba tutam! Simba netaya! Togoteba omogambi oito okorire emeremo, natebete ngotoroseria chipara chionsi. Naende bono igo togoteeba abagusi baminto, Monto tabang'aina, mochie kogenda ase ang'ao, ekura yaito bekera Simba Arati.